Bienvenue les amis. Aujourd'hui, nous cuisinons un steak tendre ici même dans les montagnes d'Azerbaïdjan en utilisant une bougie finlandaise. Ce n'est pas juste de la nourriture, c'est une tradition qui rassemble la famille et la nature. Restez connectés. Ja, het inhouden, het ziel is er nog te gaan wat te gaan. Nee, ho, dan nog pas. Si vous aimez cette ambiance de cuisine en montagne, abonnez-vous et rejoignez-nous pour plus d'aventures culinaires en plein air. Tout d'abord, on doit ramasser quelques brindilles dans la forêt. Ces petits bâtonnets sont parfaits pour la bougie finlandaise, qui aide le feu à brûler régulièrement et lentement. Ici, c'est une question de patience et de respect pour la nature. Histoire amusante. La dernière fois que j'ai essayé cela, j'étais tellement absorbé par le choix des parfaits brindilles que j'ai failli perdre la notion du temps et presque manquer le dîner. La nature a son propre rythme. Il faut apprendre à s'y adapter. Mais c'est là toute la magie de cuisiner en plein air. Chaque étape devient une partie de l'histoire, nous connectant davantage à la terre et les uns aux autres. C'est la famille, le feu et la saveur, le tout réuni en un seul moment. Salut tout le monde! On est toujours là, en train de ramasser des brindilles et des petites branches supplémentaires. Il faut s'assurer que le feu reste constant pour une cuisson lente parfaite. C'est un peu drôle de voir comment quelque chose d'aussi simple que ramasser des bâtons peut se transformer en une petite aventure, repérer des oiseaux, écouter les bruits de la forêt, tout ça. Quelle est votre façon préférée de vous connecter à la nature? Partagez vos histoires ci-dessous. J'adorerais entendre comment vous vous détendez en plein air. Ah, on adore cette eau de montagne. Elle est cristalline et super fraîche. Saviez-vous que les ruisseaux de montagne comme celui-ci filtrent naturellement les impuretés en faisant l'une des eaux les plus pures que vous puissiez trouver? C'est vraiment fascinant, n'est-ce pas? Ça y est, notre feu est enfin prêt. Bien régulier et puissant, exactement ce qu'il nous faut pour une cuisson lente et parfaite. Rien ne vaut cuisiner sur de vraies flammes. Je te jure, si le feu avait une personnalité, ce serait ce copain têtu qui n'abandonne jamais, mais qui garde toujours les choses chaudes et intéressantes.
Et voici notre thé, infusé directement en montagne, simple, naturel et exactement ce dont vous avez besoin après avoir travaillé avec le feu et l'air frais. Une anecdote amusante. Une fois, j'ai oublié les feuilles de thé à la maison et j'ai dû improviser avec des herbes sauvages trouvées à proximité. Pas mal, mais certainement pas la même chose. Quelle est votre boisson préférée pour l'extérieur? Thé, café ou quelque chose de plus original? Dites-le moi dans les commentaires. Si vous aimez l'ambiance montagnarde et les histoires, n'oubliez pas de vous abonner et de nous rejoindre pour plus d'aventures. J'ai coupé cette souche et je l'ai remplie de charbon de bois. Cela aide à maintenir la chaleur de manière régulière et lente, idéal pour cuire parfaitement ce steak juste au-dessus de la flamme. Oh, c'est l'heure des légumes. On commence avec les radis, croquants, poivrés, et en plus, ils aident à la digestion. Les petits copains détox de la nature. Et n'oubliez pas les oignons remplis d'antioxydants et réputés pour donner vie à tout le plat avec leur saveur piquante. Simple mais puissant. Et voici nos steaks, épais, juteux et prêts pour l'air de la montagne. On va les assaisonner simplement avec du sel pour laisser cette saveur naturelle briller. Savez-vous que le sel ne se contente pas seulement de rehausser le goût, mais il aide aussi à créer cette croûte parfaite en absorbant l'humidité de la surface. C'est ainsi que vous obtenez cette magie de saisie parfaite sur votre steak. Une petite question rapide. Comment aimez-vous votre steak cuit? Saignant, à point ou bien cuit? Dites-moi dans les commentaires. Ajoutons maintenant de l'ail haché sur le steak. Cela infuse la viande avec cette saveur riche et aromatique pendant la cuisson. L'ail change vraiment la donne ici. Alors, préparons ensemble une salade fraîche pour accompagner notre steak, simple mais pleine de saveur. Nous avons des tomates, des concombres croquants, de l'ail et des oignons forts.
Savez-vous que les tomates étaient autrefois appelées pommes d'amour et qu'on leur attribuait des pouvoirs magiques? Ça apporte définitivement une touche de romantisme à notre repas. Des concombres, ils sont ultra hydratants et sont utilisés depuis l'Antiquité pour leurs effets rafraîchissants, parfaits pour équilibrer cette saveur fumée de steak. Et l'ail et les oignons? Ensemble, ils font des merveilles, non seulement en termes de saveur, mais aussi pour la santé. Les recettes de famille, comme celle-ci, nous rapprochent toujours un peu plus. Regardez juste ces magnifiques fleurs, un petit rappel de la nature sur à quel point cet endroit est parfait. D'accord, il est temps de mettre la table, rien de sophistiqué, juste cette ambiance chaleureuse de montagne. On découpe le steak bien épais, prêt pour que tout le monde se régale. Une anecdote amusante. La dernière fois que nous avons fait cela, ma petite cousine a essayé de manger toute la décoration en feuilles, en pensant que c'était une énorme salade. Les enfants, n'est-ce pas? Alors maintenant, nous utilisons des feuilles de laitue fraîche pour décorer le steak. Cela ajoute une touche de vert et garde les choses fraîches et naturelles. Quelle est votre façon préférée de sublimer un repas en plein air? J'adorerais connaître vos astuces incontournables pour le dressage. Si vous appréciez cette ambiance de cuisine en montagne, n'oubliez pas de vous abonner. D'autres aventures gourmandes arrivent bientôt. Sağ olun. Величина вышла sağ olun. Salut à tous depuis les magnifiques paysages des montagnes d'Azerbaïdjan. Aujourd'hui, nous avons une occasion merveilleuse de vous montrer notre vie dans une région paisible, loin des grandes villes. Détendez-vous et profitez de l'ambiance de la vie rurale, simple. Ayağı üstü var. Var ya. Tout commence par les préparatifs. Aujourd'hui, nous aurons besoin de beaucoup de bois de chauffage pour cuisiner un délicieux repas. Promis, cette recette va éveiller votre appétit, alors prenez quelques snacks pour patienter. Pendant que vous travaillez avec des couteaux, n'oubliez pas qu'ils doivent être bien affûtés. Sinon, vous ne ferez que torturer les ingrédients et votre patience.
Aujourd'hui, pour notre recette, nous avons besoin de poulet. Il faut le découper avec soin. C'est important de rester concentré et de faire confiance au processus. Découper la viande est une étape essentielle que vous devez maîtriser en premier lieu. La manière dont vous traitez la nourriture reflète le respect que vous lui accordez. Il est donc primordial de bien la préparer et de la cuisiner correctement. De plus, veillez à ne cuisiner que ce dont vous avez réellement besoin afin de ne pas gaspiller. Alors, on passe à l'étape suivante pour préparer notre délicieux kebab de poulet. On va nettoyer la viande en enlevant les tendons et autres parties non comestibles. Parce qu'un kebab de poulet parfait, ça se fait en faisant attention à ce genre de détails, les amis. Si vous aimez regarder des recettes délicieuses et des vues magnifiques de l'Azerbaïdjan, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer les notifications en cliquant sur la cloche. Rien ne peut être meilleur pour un kebab que des légumes d'été frais. On a travaillé dur pour les faire pousser dans le jardin. Et maintenant, on peut les déguster en cette belle journée ensoleillée. Il est crucial de mettre vos assaisonnements préférés pour le poulet. Ça peut être de la coriandre, de l'ail séché, du paprika ou tout ce que vous aimez. Soyez libre dans le choix des épices. Il n'y a pas de règle pour votre plaisir culinaire. Maintenant, on assemble la viande et les légumes. Ces couleurs sont tellement magnifiques. Contrastes, différentes et vives, les vraies couleurs de l'été. Vivre ici, juste en face de ces majestueuses montagnes verdoyantes, c'est un véritable plaisir. Chaque jour, nous sommes reconnaissants d'être nés dans une région si pittoresque, où l'homme et la nature vivent si proches et s'entraident mutuellement.
Un bon plat a besoin de quelques glucides. Les habitants du village dépensent beaucoup d'énergie pour leurs tâches ménagères. On adore ça et on en profite, mais il est important de bien manger pour y arriver. Alors, on n'a jamais peur des accompagnements et du pain. D'ailleurs, les tâches ménagères brûlent beaucoup de calories. La pâte a besoin de bien se reposer, mais on continue à travailler. Il y a quelque chose à faire avant de savourer le repas. Imagine hearing this in a cheerful and engaging voiceover in a French cooking tutorial. Rien n'est plus délicieux que la viande et les légumes grillés ensemble. Le poulet va absorber tout le jus de paprika, de tomates et d'oignons, ce qui révélera le goût et le rendra plus tendre. La nature de l'Azerbaïdjan est magnifique. Elle offre à la fois des montagnes et la mer Caspienne. Profitez simplement des paysages et essayez d'imaginer que vous êtes ici. Et maintenant, on peut commencer à le griller. Ça a déjà l'air très bon. Le privilège d'une maison loin de la ville, c'est de pouvoir cuisiner au feu ou fumer à tout moment. Et avec l'odeur des forêts, cette nourriture est meilleure de toute façon. Le pâton s'est bien reposé, c'est donc le moment de passer à la suite. Il est temps de le pétrir et lui donner une forme. Bienvenue sur Instagram. Rejoignez-nous pour découvrir encore plus de contenus satisfaisants et de recettes délicieuses. Scannez le code.
Aujourd'hui, le dessert du jour, ce sont les petits pains de ma grand-mère. Elle les a remplis de lait concentré bouilli, qui devient presque comme un caramel, et de confiture. C'était mon préféré. Cuisiner les plats de votre enfance en étant adulte peut sembler un peu étrange au début. Mais ensuite, en vous concentrant, vous commencez à vous rappeler de ces bons moments lorsque vous aidiez vos proches à les préparer. Et quel plaisir c'était de les déguster, et toujours un plaisir aujourd'hui. Le four à bois n'est pas une relique du passé. Les habitants des villages l'adorent toujours autant, car aucun gadget moderne ne peut recréer le goût des pâtisseries et des pains cuits au feu de bois. Dans la cuisine azerbaïdjanaise, impossible de passer à table sans un bon thé. La culture de la cérémonie du thé est tellement ancrée dans notre pays. L'Azerbaïdjan produit ses propres feuilles de thé et c'est vraiment l'un des meilleurs au monde. Les petits pains sont prêts. On aimerait tellement que vous puissiez sentir cette délicieuse odeur de boulangerie fraîche. Si jamais vous avez eu l'occasion de cuire quelque chose sur un feu ou simplement d'essayer cette boulangerie, on vous recommande de le faire. C'est 2 fois mieux que ce que vous pouvez imaginer. Il existe 1001 façons de mariner l'oignon. En ajoutant des assaisonnements et des sauces, on élimine l'amertume et on révèle la saveur sucrée. Saviez-vous que l'oignon contient plus de sucre que les fraises ? Et bien sûr, un pique-nique estival doit inclure des fruits frais de saison, des légumes ou des baies. Et maintenant, on peut enfin se reposer. Impossible d'imaginer quelque chose de plus délicieux et relaxant qu'un pique-nique avec une telle vue. Une journée sous le soleil qui ne vous brûle pas, mais réchauffe doucement votre visage de ses rayons. De la bonne nourriture et une personne adorable. Pas de stress, juste de la joie dans votre cœur.
Plus délicieux, cela ne peut l'être que si vous buvez un compote froid tout en dégustant un délicieux kebab moelleux et juteux. Et maintenant, c'est l'heure du thé. Quelques pétales de rose vont créer un parfum et un goût merveilleux. Ça va être délicieux avec des petits pains. Merci d'avoir été des nôtres. C'était Faraway Village. On vous souhaite toujours de trouver de la joie et de la gentillesse dans vos cœurs. Abonnez-vous, mettez un pouce bleu si la vidéo vous a plu et à la prochaine fois.